Hallelujah. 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 Tuwe nk'abazamura Imana icyubahiro. Hallelujah. Hallelujah. Tuzamura amaboko duha Imana icyubahiro. Hallelujah. Hallelujah. Dutere haleluya imwe gusa yo gushima Imana. Twishimiye kuba hano muri assemblée. Je ribaye rya kabiri. Ndimona ko mbakunda. Tuzamura Imana icyubahiro. Hallelujah. Hallelujah. Singigihembwe gwashire ashira nk'umwaka singikinyejana singikinyagihumbi singigihembwe gwashire ashira nk'umwaka singikinyejana singikinyagihumbi ahora yahozeho wahozeho nashira nk'ibihe byacu ahora witeka wahozeho ni uriho nashira nk'ibihe byacu ahora singigihembwe gwashire nashira nk'umwaka singikinyejana singikinyagihumbi ahora singigihembwe gwashire nashira nk'umwaka singikinyejana singikinyagihumbi ahora witeka Imana icyubahiro. Hallelujah. Hallelujah. Tugiye kuririmba sasa. Aho ngaho twarimo turegera ikirere. Namwe iyo mugiye gucuranga bazaza bakaregera inanga n'abantu iyo bagiye cyangwa iyo umukinnyi w'umupira agiye gukina ntabwo yo kuba amapfa kuja muri tere gutya siko bimeze. Tugiye kurimbira Imana twishimiye kugera hano turi kumwe n'umubyeyi wacu dukunda cyane Apostle. Ni umugisha ukomeye kugira umubyeyi nk'uyu. Baraka kubona umusazi kama huu. Ese Yes. cyangwa mvuga Igiswahili. Maje ndavuga icya Kongo. Kuna wa Kenya ambao acha niseme Kiswahili ya kwetu. Wao kwa mtajijua nyinyi. Bwana sifiwe. Amen. Tunafurahi kuwa na mzazi wetu mwe tunapenda sana. Ni mimi naishi Uganda, nikiwa naye nasikia kabisa kama nafurahi. Kwa sababu ndiye amenilea kwa kiroho hata na kwa kimwili. Kwa hiyo ni furaha kuwa na wewe Apostle pamoja na mama na kundi hili lote. Girizo Dezame ni kanisa ya mzuri. Nimewahi ishi pale, alikuwa ananipeleka mahali kwenye district wala province. Ananiacha huko na ningali mdogo, niko na train waimbaji. Kumbe kuna kitu ambacho alikuwa anakikusudia. Sasa ndio maana tunasimama hivi, tunaendelea kutoka uwepo glory from glory to glory. Uwepo watu kama nini sijui kisi mnaisema. Kubamgiza tushamundi ni gute mu Kiswahili. Utukufu hadi utukufu. Utakonyaza shaka. Kutoka utukufu hadi utukufu. Kwa hiyo acha tuimbe kwani Mungu ametenda makuu kwa harusi jana. Ndio maana tunaendelea kumsifu.
Haleluya. Haleluya. Reka shemo sebene hanyuma turimbe ngo Imana yo mu misozi. Tufatikanye twese, nabonye abantu hano bakunda sote kwicara. tusaidiane. Watu wanazoea sana kuketi. Hii si tuweze kufatikanya kugira ngo tunezere Imana. Tusaidiane pamoja wote. Si hivyo? Navuye mu byaha. Yego. Bamu butware bw'isi. Nishizwa mu burukiro bw'umukiza Yesu. Haleluya. Ai ubu ndashinganye genda n'amahoro bugingo bwanje burizwe n'uwabupfiriye bugingo bwanje burizwe n'uwabupfiriye ai bugingo bwanje burizwe n'uwabupfiriye bugingo bwanje burizwe n'uwabupfiriye ai bugingo bwanje burizwe n'uwabupfiriye ai navuye mu byaha ai vamu butware bw'isi nishizwa mu burukiro bw'umukiza Yesu ai ubu ndashinganye genda n'amahoro bugingo bwanje burizwe n'uwabupfiriye bugingo bwanje burizwe n'uwabupfiriye bugingo bwanje burizwe n'uwabupfiriye. Samuri Imana icyubahiro. Haleluya. Haleluya. Sawa. Turanga sebene data. Haleluya. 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 Niyo Mana itigeze iremwa kandi ntizagira iherezo nayo ubwayo yisanzeho iyo Mana niyo turi kumwe Imana yo mu misozi niyo Mana yo mu kibaya iberaho sicarimwe iyo Mana niyo turi kumwe Imana yo mu misozi we Imana yo mu misozi niyo Mana yo mu kibaya Imana yo mu kibaya iberaho sicarimwe iyo Mana niyo turi kumwe Imana yo mu misozi we Imana yo mu misozi niyo Mana yo mu kibaya Imana yo mu kibaya iberaho sicarimwe iyo Mana niyo turi kumwe iyo Mana itigeze iyo Mana itigeze irema ntizagira ibiherezo nayo ubwayo yisanzeho iyo Mana
turi kumwe. niyo mana itigeze irema Niyo mana itigeze irema. kandi igihe uyu munsi iyo turi kumwe mubwire ibiremereye umutima ubwo wavuga wongorera Yesu aragumva. Mubwire yabanga ajya mu mutima iyo mwizeye Yesu arabyumva mubwire ibiremereye umutima ubwo wavuga wongorera Yesu aragumva. Mubwire yabanga ajya mu mutima mubwire umwizeye ayo Yesu arabyumva abwigituye mu ihema abwigituye mu ihema ubu yibera muri twe umunsi ku wundi turagendana uyu munsi iyo turi kumwe abwigituye mu ihema abwigituye mu ihema ubu yibera muri mwe umunsi ku wundi turagendana uyu munsi iyo turi kumwe mubwire ibiremereye umutima ubwo wavuga wongorera Yesu arabyumva. Mubwire yabanga ajya mu mutima muri mubwire umwizeye Yesu arabyumva. Mubwire ibiremereye umutima ubwo wavuga wongorera Yesu arabyumva. Mubwire yabanga ajya mu mutima muri mubwire umwizeye Yesu arabyumva. Haleluya. mutima wanjye himbaza imbaraga z'Imana uwiteka mana yacu urakomeye mutima wanjye himbaza imbaraga z'Imana uwiteka mana yacu urakomeye mutima wanjye himbaza imbaraga z'Imana uwiteka mana yacu urakomeye ayiwe mutima wanjye himbaza imbaraga z'Imana uwiteka mana yacu urakomeye wambaye icyubahiro no gukomera ari bicuwe hinduye ingarawe wabigendera ku mababa y'umuyaga ari imbaraga zawe zirakomeye ayiwe ari imbaraga zawe zirakomeye ayiwe ari imbaraga zawe zirakomeye inyanja itukura ibibonye irahunga Yorodani ibibonye igeze umugongo imisozi miremire iteye rwose kumenya ari imbaraga zawe zirakomeye. Komera amashyi menshi irakwiriye. Haleluya. murakoze Imana ibahe umugisha. Yes.